Шэрэдж куейм хыхьэ Зэрэгъыж къуажэм дэт ӏутӏыж Борис и цӏэр зезыхьэ курыт еджапӏэм и епщӏанэ классым щеджэ Темыркъан Даринэ. Сэ нывжесӏэнущ ӏутӏыж Борис и усэ Элегие. Жьы щӏыӏэ. Пшагъуэ. Бжьыхьэ ятӏэ. Пэш нэщӏ. Зэшыгъуэ ямылей. Куэбжэпэм аткӏэ нэр мэкӏуатэр. Къилъыхъуэу сфӏэкӏуэда дунейр. Зэгуэр мы пщӏантӏэм къыщыспежьэу щыта си анэр щымыӏэж. Зэгуэр насып хъыринэм ещӏэу щыта ди унэр мэгуӏэж. Кърешыр гъыбзэ ди бжэщхьэӏум, щхьэгъубжэ кӏыфӏхэм нэпс щӏагъэж. Щогызыр уаер ди пэшхьэкум, блын щӏыӏэмылхэм зачэтхъэж. Хуэныкъуэр хэт мы си гум щыщӏэр? Ар си гум ейщи, иреӏэж. Щымыӏэу зыри сыкъэзыщӏэ, блэкӏа насыпыр къызощӏэж. Бзу абгъуэ дахэу ди унагъуэр си нэгум нобэ къыщӏохьэж. Си адэр къру абрагъуэу къыхокӏри пшагъуэм къолъэтэж. Жэнэт бзу дахэу къэтӏысауэ си анэм ӏэджи къызжеӏэж. Гуузу зи гур тӏэщӏэхуауэ си къуэшым пцӏащхъуэу къегъэзэж. Щӏалэгъуэ дахэм си шыпхъуитӏыр тхьэрыкъуэ пщэхухэу къохутэж. Арщхьэкӏэ зэуэ дуней хуитыр пщыхьэщхьэ пшагъуэм хокӏуэдэж. Хуэныкъуэр хэт мы си гум щыщӏэр?